Okay, madaydayaw tinapatinganagan ti Apo, at ti manen ti kapsat kin kayemyo, Pastoral Mrs. Dumalis, tapno ti kasta, yigmi kada kayo, da ito yung mensahe ti biyag. Kahit kumusta kayo amin kakapsat nga dadita balasyo taaw, kasta mo dito Pilipinas, madaydayaw ti Apo. Ada kami tatta dito church tayo dito Mount Calvary Church, Asan Norte, Season Pangasinan. Kahit madaydayaw ti Apo, ti pastor tayo dito, awan sa bali no saan nga ni Bishop Leo Iniciano. Iso ti pastor dito'y church tayo dito'y Asan Norte. Musta kayo amin nga members nga dakadagi ti Balbalayda nga makiadada kami ti dito'y nga live streaming. Musta kayo dito La Union? Ita Kalinga Payao. Kalinga na po nga. Tabok Kalinga, kaya dita Mountain Province Paracelis. Musta kayo amin dito nga kakabsa? Madaydayaw ti napateg nga nagan iti Apo. Praise God. Praise God. Dayawan tayo ni Diyos. Praise the name of the Lord. Dayawan kin kaapo agyamanan kinaimbag mo kan kanayo agkantaan kasangwanan Ited mi Apo ken kati panagraem ken panagyaman. Ti gundaway manin Apo ti panagserbe Apo ken ka. Yaman kami ket bendisyonam Apo ti paspasay daytoy Apo nga ministry. Bendisyonam dagiti amin nga viewers Lord. Ikararag mi Apo Dios ti panakaparigtada Apo. Ikararag mi met Apo Dios no da masakit agasam mida. Kararag mimit Apo Diyos na dagkapkapoy ted mo ti pigsa nga na espirituan. No adda ti makasapol ti panakaliliwa ted mo Apo tinadyosan na liwliwa. Yabrasam kadakwada ti abrasa Apo ti balegi. Ket bendisyonam Apo
Ti amin na paset ti panagkanta, Bueno. dagiti mensahe Apo, Yes, Lord. bendisyonam kadi. Bueno. Ikararag mi Apo Dios dagiti amin nakakabsak sa dinuman ngayon da ti Bueno. paset da ito'y nga lubong. Bueno. No addada nga agtrabaho protektara maywan amida. No addada kadagiti dalan Apo Dios aywan amid Apo ida kat ilisimida ti dakes kin paggat. Agyaman kami Apo Dios kit bendisyonam da ito'y nga ministry Apo ti panakay patayab dagiti siyam kinikirgiti amin Apo Dios sa kankanta. Amen. Ikararag mi gapo tinagan ni Apo Isus. Amen. Amen. Praise God. Agyaman tayo ti Apo, tayo. Daman natin kung daway tayo agigimong, iti kastoy nga wagas. Praise God. Hallelujah. Isot ko kwa, kantaan tayo dijay, mapagdayaw tayo iti Diyos. Praise God. Ni Jesus agkaeng dito'y kararwa when maring-ring na nga adda kanyang inikan na amin butikin banwa ta isu inis pana isut ko wa dayang nagan na intinang tal na kuno atal na isut ko dayang nagana kupang awan indana ni Jesus natin sa sanging inanak when maring-ring na dito'y karawang tunggang kanito si antabay kanya anyaman mapasama isuko dayaw nagana intinangkal na kuno atal na isut ko dayaw nagana kukwang awan ingana inikan ng puso anak man ragsak anasaraka tuada kanya dayaw bigsa itek amin kinkwana subadakil ayat na isut ko dayaw nagana intinantal na kuno atal na isut ko dayaw nagana kukwang awan ingana. Praise God, di ayat di Diyos mangliwliwakan niyang naisut ko when handa kanya nagkabukin kwa na ragkup karawak ng tinina ng tibya. Praise God, isut ko dayaw nagana intinantal na puno atal na isut ko dayaw nagana kukwang awan ingana isut ko dayaw nagana intinantal na puno atal na isut ko dayaw nagana kukwang awan ingana. When kakabsat king igayen, gaputan ni Apo Isus, kukwa na tayo. Ket isuna kukwa tayo may. Dahil nga biyag, nga iso, nga inted ni Apo Isus, maragpatan tayo tital na. Maragpatan tayo kakabsat, tiragsak. Amen. Isot gapuna kakabsat king kagayem, ti panagserbi tayo kinkwana. Ket ited na ti adadu nga bendisyon. Amen. San lang nga dito'y rabaw ti daga kakabsat. Amarik na tayo na itang ragsak. Ngimidjay biyag ngagnanayon, Amen. magunudan tayo gaputa iso, ikukwa tayo. Yes. Madaydayaw tinapatayag nga nagan, iti Apo. Praise God. Hallelujah.
Di siya marunong nga kantahan mi kay dayjay Paulo na. Ti Dios mangted ti ad-adupay ag grasya. Praise God. In English, kunana, He giveth more grace. Praise the name of the Lord. Di Diyos mangkiti adadupay ang grasya kinundas tapi sa nakapuy ka iti tunggal wigat iten at asina anu apat padas iten at talna. Praise God. Awan patinggana ayat kin grasya na di matututipan na kabalin na kaput di mabilang akinabang na si Aya amante kinmante mane indung agibus di panegituretay amin abiksa hinda nagpatingga nagmurdungin namin akabakilantay karugurong ilain ipanangten na awan patinggana ayat kin grasya na di matututipan na kabalin na kaput di mabilang akinabang na si Aya amante kanmante mane. In English, kunana, Ibot with grace when the burdens grow greater. He sendeth more strength when the labors increase. To added affliction, He added His mercy to multiply trials. His multiplied peace. His love has no limits. His grace has no measures. His power has no boundaries, known unto men. For all what is within riches in Jesus, He giveth and giveth and giveth again. When we have exhausted our store of endurance, when our strength has failed, ere the day is half done, when we reach the end of our goal, then resources our Father's forgiving is only begun. yes, hallelujah.
He giveth and giveth and giveth again. See, I I am am a a mountain, King mountain, praise the name of the Lord. Madaydayaw, tinapateg, anagan iti Apo kakabsat. When ti grasya ti Apo, saan tayo nga matukod ti grasya na. Into numay kada tayo ti dayjay nagmordungan ko na ti kanta. Ket dayjay pigsa tayo ket nagpatengga. Idyay ti Dios ited na kada tayo ti adadupay nga grasya na madaydayaw ti Apo. Idi John 4 kakabsat, napan kami idyay mountain province, idyay Parasilis. Ket nagyang kami idyay ti almost 6 days. Tapno ti kasta binisita mi ken in supervise mi dagiti trabaho iti Apo kakabsat. So addada jay Kalinga, addada dagiti upat nga churches tayo nga established nga churches tayo. Ket may sayjay ti pioneering. Ket addamit ti pito nga churches tayo ijay mountain province, di mountainous area. Kaduan na ti trabaho ti biyang ti Mount Calvary Church Mission Fellowship. Ket addada kadagiti banbantay. Ket talagang nagpintas nga luglugar ti numan pay kadagiti kabanbantayan. Ado dagiti makasapol. Adda ti pito nga churches tayo ti mountain province. Ijay parti na ti Parasilis. Ket adda ti maysa nga pioneering tayo ijay, pioneering church. Damit ti Bible training tayo. Adda dagiti 22 students nga agdamatata nga agis eskwela. Giamang kami Reverend Vic Francisco ti panangi leader yo, Pastor Jujo, Ernesto Comiaas Junior. Iso ti agdama nga pastor tayo ijay Victory in Jesus Mount Calvary Church Bayaba ijay Tabok Kalinga. Addamit ti 22 students tayo, ket addamit ti 8 nga naggraduar iti Bible training tayo ijay mountain province madaydayaw ti Apo. Ket ijay inem nga aldaw nga napan kami nagmission ijay kadwami da Mrs. De La Cruz ni Auntie Lourdes De La Cruz, asawa ni Pastor Daniel De La Cruz. Ket kadwami ni Reverend Gabriel Awisan. So nga kadwami ket ti trabaho ti Apo ijay kayat mi nga ibaga kada kayo nga nabalegi madaydayaw ti Apo. Ket ikarkararagyo ta daytoy this coming September no pagayatan ti Apo ket agsubli kami jay. Ket kayat mi nga ibaga kada kayo kakabsat no addada dagiti babay. No addada dagiti da kami da dagiti pastor tayo ditoy, gayon tayo da Pastor and Mrs. Dominador Dulay. So napandan. Okay, ket masapol mi kakabsat ti karkararagyo. Iti trabaho ti Apo ado ti trabaho ti Apo. Ket masapol mi kakabsat ti tulong yo karkararagyo madaydayaw ti Dios.
Ket dagitoy nga trabaho ti mission tayo di ket masapul da dagiti Bibles tapno i-distribute tayo. Ket no matignay kayo kakabsat, iti daytoy nga mission nga aramidin mi ket mariknayo nga makipagpasit kayo ti daytoy nga mission maragsakan kami unay. Madaydayaw ti Apo. Ket masapul dati dagijay ngay pagkantaan, hymnal songs nga Ilocano, ken dagiti Bibles. So nga maragsakan kami kakabsat no daytoy nga mission tayo ket kayat yu ti makipagpaset madaydayaw ti napatinganagan iti Apo. Kastamit nga intunubikat ket gumusta kayo kakabsat dita Alos, Alaminos, Pangasinan. Pagpaspasturan ni Pastora Fee Gustales Surel. Intunubikat ket makiadda kami to kada kayo. Kumusta kayo dita pastor? Dita Alaminos sapay kumata ti Apo ket intunubikat itid na kumati na sayat nga asalunat tayo nga makiadda kada kayo intunubikat. God bless you all, okay? Kakabsat kin kagayan dito'y libro ti Mateo. Iso ti pakaibatayan ti mensahe. Matthew chapter 28 verse 16 to 20. Kaya't kung mabasahin ni Jay NIV version. Agtudumanin dito'y Pilipinas. Then the 11 disciples went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshiped him, but some doubted. Then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, verse 18, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Okay. Matthew 16, 15, 18. Kunana. He said to them, go into all the world and preach the good news to all creation. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. And these signs will be accompany those who believe. In my name they will drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on the sick people, and they will get well. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ni Apo Isus nagsarita may papan di makunkun nga the Great Commission. Ti sao nga commission, kunana ket a duty committed to a person or group to perform. Edi sabali pa kunana appointment, function, mission, contract, or order. Ni Apo Isus, idi nga dagitan adalan na, sakbay nga mapan ni langit, adda dagiti instruction nga inted ni Apo Isus, daytoy makunkuna nga Great Commission. Umuna, they were under His authority. Adda
kini Apo Isos ti pannakabalin anay ted ijay langit kin dito'y daga. Ket daytoy nga authority na ited met kadagiti adalan. Madaydayo ti Apo. Sumaruno, they were to make more disciples. Imbaga na kadakwada nga mapanda ket aramiden da dagiti tattao ti panakay kasabati sa una nga agbalin nga disipulo kin pasurot ni Apo Isus. Madaydayo ti Apo. Ket dagitoy ngagbalin nga disipulo ni Apo tayo nga Hesukristo, mabautisan na da, may suro da, ti may papanti panakabautisar. Nga ti panakabautisar kakabsat kahit nasa uwain, to unite believers to Christ. Okay. Iso nga, datayo, mabautisaran tayo, kakabsat, iti nagang ti Ama, Anak, pinti Espiritu Santo, nga makipagmaymay sa tayo, ti makunkuna nga mission, okay. Ti panakay kasaba, ti Ebanghelyo ni Apo Isus, tapno maydanon kadagiti amin kapaspasay, daytoy nga lubong. Ket kastamit kakabsat nga ni Apo Isus, kunana nga makiadda kadagiti amin nga adalan na, inga ti ungto, daytoy nga daga. Isod ka po na kakabsat kini kayem, dagiti mo ng apostolis, awandan dito nga biyak, physically. Kakabsat. Ket tayo, may bilang tayo nga disipulo ni Apo Isus. Tapno ituloy tayo. Daytoy nga makunkon nga Great Commission. Kakabsat. Adaydayaw tinapatag nga nagan iti Apo. Tapno da tayo ti mangiyag, mangitultuloy, daytoy nga trabaho iti Apo. Nga ikasaba tayo, idanon tayo, kadagiti sabali, daytoy nga Ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesukristo. Isot ka po nakakabsat kini kayam, sika, siya, datayo amin. Okay. Daytoy nga Great Commission, may paay kada tayo amin amamati kini Apo Isos. Isot ka po na nga, ibagbagat titong galmaysa kada tayo, nga agtrabaho tayo, nga agmaymaysa, nga mangiduras ti pagarian ni Apo tayo nga Hesukristo. Tunggal maysa adaramiden na, madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Ijay kalingga kakabsat adupay dagiti tattao, nga saan nga makamammo kini Apo Isus, manigniglek dagijay nga tattao kadagiti mountainous area. Naminikan na tayo ni Apo Isus, ti puso, tapno ti kasta, dagitoy apaspasait, maydanon kuma. Adda dagiti luglugar, agyaman kayo dita sabali nga luglugar, kasla dita abroad, ta adda ti internet, nga maydanon kada kayo ti Ebanghelyo ni Apo Isus. Kakabsat, ngam kadagijay luglugar nga napnapanan mi, nagligat ti dalan, di ba? Haan nga simentado, nga magyaman kami iti Apo. Kadayta nga Great Commission, nga naipabaklay kada tayo, dayta nga mission, dayta nga vision ni Apo Isus, nga naipabaklay kada tayo. So ka po nakakabsat kin kagayan, encourage da kayo, nga ikarkararag da kami. Okay? Napigsama ng titudo dito'y Pilipinas, kahit kakabsat kin kagayan, nabibilang tayo dati sa blessing, kaputa pa nagtalo ng dito'y Pilipinas. Kada kayo amin nga kakabsat kin kagayan, nga daan ti gundaway ti panagsurvey, adda ti trabaho nga ramiden tayo. Okay. Mapan ka ijay karubam, mapan ka kadagiti gagayim mo, tapno iyag tayo, daytoy amakon ko na nga Great Commission, nga inbati ni Apo Isos. Adda kada tayo ti pan nakabalin, hantayong agpain. Okay. Anyaman, ti adda kada tayo. Anyaman, nga panag kakabsat. Manipod kabasitan, ngayon gana ti kadakilan. Kay adda ti mabalin tayong aramidon iti trabaho ni Apo tayong Hesukristo. Ni Apo Isus kakabsat na kiadda kadagiti adalan da personally. Katatawan ni Apo Isus ay kakabsat, nga kas kadagidi kaadda na idi. Ni Apo Isus ngem inkari na nga, adda
kadagiti adalan na, ngayon gana ti ungto ti daga. Iso nga, adda di ta sibay mo ni Apo Isos, adda ti siya din naman na lugar, ti Espiritu ti Diyos. Ket agtignay tayo kakapsat, ibaga tayo day ta Kristo, kadagiti gagayim tayo, kadagiti pampamilya tayo. Ti Holy Spirit kakapsat, tulungan na tayo, liwliwain na tayo, i-guide na tayo kakapsat. Iso ti kunana ijo John 14:26, nga ibaon ti Ama, ket ni Apo Isus kakapsat, ti presensya na adda kada tayo, babaen ti Holy Spirit. Okay. Conclusion, we must make Jesus King of our lives. Aramidin tayo nga ni Apo Isus, iso ti ari ti biyag tayo, and worship Him as our Savior, King, and Lord. Madaydayaw tinapatig nga nagan ti Apo. Daytoy ti minsay ti biyag, ket sapay kuma. Tawitin tayo, daytoy nga Great Commission, iso nga imbaga ni Apo Isos, kadagiti amin, amamatikin kwa na, adda pasit tayo, iti daytoy nga pagarian, iti Apo. God bless us all. Madaydayaw tinapatag, anagan ti Apo. Praise God. Make me a blessing, praise God. Napigsa ti tudo kakapsat, yang amuno manggagyaw. Ikasalagin lang sa mantibyan, darway kapang kanugan. Ipanut silaw jay kasingetan, mapultukan agransan. When nakapsat kinikayan, dayta kumati tarigagay tayo, pagbalinin na tayo kung mga bendisyon, sa dinuman nga pasayt, nakapsat, nga nakaikabilan tayo, iti dayto rabaw ti daga, datayo man iti abroad, datayo man kadagiti sa dinuman nga lugar, dito'y lubong. Yes. So kumadaytat, kararag tayo, agbalin tayo kung mga blessing, kadagiti sab sa bali. At ibaga tayo dayta Jesus, nga iso ti mangisalakan kin manugbot, Yes. kadagiti biyag tayo maraydayaw ti Apo. Kakabsat ki gagayam, ijay dinapan kami, ijay kalingga.
nakita mi kakabsat. Dagiti tattao na wawda, ti sao ti Dios. Adada dagiti lalakay babakay. Nga handa nga nagasat tayo kakabsat tadda ti internet. Mabalin tayo nga pag maramat tapno ti kasta makangeg tayo ti sao ti Apo. Ngem kadagiti mountainous areas kakabsat no awan ti mangipan ti banghelyo kadakwada. Siya sinupay kakabsat. Siya kapuna dagitoy ti nangaramid kada kami ti panangisad ti Apo ti vision kay kadagiti puso tayo amasapol nga ipantayo daytoy kakabsat ti mapan admission kakabsat ket talaga nga voluntaryo awan ti sweldo tayo iti daytoy ngem gapo ta ti panangipan tayo iti daytoy patyen tayo nga ti panangaramid tayo iti daytoy ket aduda dagiti may salakan gungunata ito iti langit kuna ni Apo Isus agurnong kayo kadagiti kinabaknang tayo kinabaknang yo iti langit nga saan nga makakaw ditoy nga biyag kakabsat nya kaputi kinadakas ti lobong dagiti kinabaknang nya ken dagiti material abanbanag nya nga gunuden ti maysa nga tao ngem ti dakkel a gunuden tayo kuma isu ti kinabaknang nga saan apulos a mapukaw isu diya into ni pantayo ti ebanghelyo ni Apo Isus dakkel a gungunata ito ken kuruna tayo iti langit kitaan tayo lang taglawlaw tayo makanigid makannawan tayo nya ti masangwanan tayo kitaan tayo dagiti tattao nga napukaw ngawan ni Kristo kadagiti biyagda isot kapuna kakabsat king kagayem ikararag tayo kumati Apo daytoy a great commission agmaymaysa tayo agtrabaho may paay ti pagarian ni Apo Dios agkararag tayo man nakabalin kin naasi unay nga Dios Apo dawaten mi nga bendisyonam dagiti amin Apo Dios nga viewers mi patib kremida ikamida dagiti sermata bendisyonam daytoy nga ministry Apo asagiden na kuma dagiti pusoda tapno ti kasta Apo Dios daytoy nga encouragement ti panagtrabaho a maipaay ti pagarian tapno may salakan dagiti sabsabali may salakan dagiti tattao a napukaw agsubli dagiti nga nagbackslide dagijay nga kimapoy mapapigsad ako ma. Iso daytoy ti tarigagay mi Apo kin panggep mi daytoy nga ministry Apo Dios. Dayjay mapapigsa, mapabilag kuma Apo kin maikan kuma ti sermata kin dadagsen. Dagiti tattao Apo Dios akakadwa a mamati. Apo Dios tatan ti panawan ti panagriing. Panagtrabaho a may paay ti pagarian. Tapno kamakamin mi dagiti alaldaw Apo Dios nga awanton ti tiyempo mi ngagserbi awanton ti tiyempo mi Apo Dios ket ado dagiti napukaw ikararag mi dagiti trabahador Apo ado ti anyen yung basit dagiti agani nga mikararag mi ti paganyan tamangibaon ko mati Apo dagiti agani Apo bendisyonam dagiti amin nga kakabsat iti abroad tapno isuday kararag da dagiti pastor itonggal paset ti lobong ikararag mi dagiti evangelist Lord dagiti ministry Apo radio program ikararag mi Apo Dios dagiti live streaming Lord ikararag mi dagiti amin Apo nga Bible school sugan dagiti estudyante Apo ikararag mi dagiti estudyante mi Apo dagiti baro Apo nga nag-enroll nga estudyante ti Bible training Apo iti Mountain Province dawatin mi nga bendisyonam ket sabtem dagiti kasapulan da Apo i-bless mo Apo Dios dagiti nga sponsor so God iti dayta Apo nga ministry Apo bendisyonam da Brother Kim Apo Dios iti Korea Apo kin dagiti amin Apo Dios nga kakabsat Apo nga missionary so God nga mapan ka dagiti nagduduma Apo Dios nga paset daytoy nga lubong bendisyonam dagiti Kristiyano kadagiti communist nation Lord bendisyonam dagiti Kristiyano kadagiti Muslim countries kadagiti Buddhist countries kadagiti Hindus Apo nga nas nasyon dawaten mi Apo a bendisyonam mi da bendisyonam ti nasyon mi nga Pilipinas dagiti amin nga ministry Apo dagiti papastor Apo Dios manipud dijay Mindanao o God Visayas kin ditoy Luzon bendisyonam Apo Dios dagiti amin nga papastor Apo ngagtultuloy da ngagtrabaho Apo Dios ngagtultuloy da Apo Dios ngagministro nga sanda nga maupay Apo agyaman kami Apo ken ka ket dawaten mi amin dagitoy kapo tinagan ni Apo Isus
Amen and amen. Dayo tiapong. Okay, praise God. Glory. Everybody ought to know. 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 Who's Jesus is. Because Jesus is. Pagyan, nandito yung gilid. He is the Amen. Happy birthday. Amen. Happy birthday. Happy Birthday to you. Praise the name of the Lord. Amen. Praise God. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you. Thank you. Okay. Agyaman kami, tinakilunay nga ayat yaw. Wow! Praise God. Hello! Nagitoy, nagitika kapsat, dito'y Mount Calvary Church. Amen. At to'y da. Praise God. Hallelujah. Happy birthday, Malusap Live! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Praise God. Happy birthday to you. Amen. Thank you. And dawating katagamin ti ay tunubigat iso ti napaypayso nga iso ti June 20. Nge magyaman kami ti surprise. Dayaw ti apo surprise nga dagitoy nga kakabsat ditoy Mount Calvary. Okay, inted na ito'y greetings da. Madaydayo ti apo. Say hello, everybody. Okay. Okay. Makita na ito'y kakabsat. Kumusta kayo amin dito England, dito Spain, dito America, dito Hawaii, dito Macau, ugan, dito Hong Kong, ugan. Kain ka na iti amin, dito'y Pilipinas, madaydayo ti apo. Agyaman kami kakabsat. Thank you and thank you. God bless us all. Dawatig man kini Pastor. Dawatig man kini Bishop Leo Inichano. Di ayat din ang Pastor. Pastor. Tay kararag mo. Okay. Come on. Come. Close. Why? Mo sini ka Pastor. Okay. Yan. Patay ti Mateo. Okay. Praise God. Manakabalin ken nanapnuan iti kaasing nga Dios Praise God. kinatimi ken pagserserbian mi. Ipkas mi apo ti naindaklan nga panagyaman mi daytoy manen thank you, oras o Dios. Yes, Lord. Kapo ti maysa nga banag apo so ti panag birthday ti ayatan mi nga inay ti daytoy nga iglesia apo Pastor Aminat Joy o Dios ti kararag mi ket itultuloy mo kadi nga i-bless apo dayjay biyag na daytoy nga adipon mo. Layunam dagiti taw-tawon na ti panagbiag na diti rabaw ti daga o sarem o Dios iso na kadi agtultuloy para iti pakaidaydayawam apo. Manakabalin nga Dios agyaman kami apo makipagyaman kami kanyana iti daytoy nga malem o Dios numampay into nubigat pala ang apo ti usto nga panag kasangay na ngem itapay laeng apo ipkasmin o Dios iti panagyaman ken panang ritmi daytoy nga inaapo ti pamati daytoy nga iglesia o Dios. Manakabalin nga Dios itultuloy mo kadi nga rod nga tulungan ni da uray pay ti sibubukal nga pamilyada apo sika kaditi magbendisyon dagiti ayatan da nga anak da apo iti lundon tulungan mi suda bendisyon nam ida apo. Yes, Lord. Uray kadagiti trabaho da o Dios sika ti mga iwan kadakwada apo kat sika kumanga